News Extra, bonswar. Mon espere ki ou'n pas en bon konmansman lasemenn. Dan progranm ozordi, i annan Biro Servis Piblik ki'n fer resorti ki sa sirkiler konsernan partisipasyon travayer sekter piblik konman kandida dan eleksyon Lasanble Nasyonal e Prezidansyel i pa nouvo e ki an plas depi an 2016. Lakonpannyen ki zer propriyete Leta, PMC, in dir ki bann diferan stasyon tretman desarz kot son propriyete pe fonksyonn byen, e sa in rezoud problenm desarz e osi koup en pe lo bann depans. Lenstiti pour Ledikasyon, SITE, in lans en kanpanny pour ankouraz plis dimoun pour zwenn sa profesyon e reste ladan. Nou konmans avek servis piblik. Biro Servis Piblik in fer resorti en sirkiler ki ti pibliye le 20 Zen sa lannen konsernan partisipasyon travayer sekter piblik konman kandida dan eleksyon Lasanble Nasyonal e Prezidansyel. I fer referans avek sa enn ki ti sorti an 2016. Dan en konferans lapres ki'n fer resaman, Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, i dir ki lobzektif sa sirkiler se pour protez lentegrite servis piblik e asire ki napa okenn lapliferans politik dan sa sekter. Sa sirkiler ki gouvernman in fer sorti an 2025, ki nou apel Circular 5 of 2025, i fer referans avek sa sirkiler nimero 9 2026 ki ti sorti an Out 2016. E letan nou'n regard sirkiler ki ti sorti 2016, nou'n vwar ki i annan serten lenformasyon ki manke ladan. Akoz i annan bann travayer servis piblik, i annan serten kestyon ki ti pe demann nou, akoz letan zot pe met pare pour vin kandida, i annan serten kestyon ki zot ti pe demann nou, e nou ti vwar ki sa sirkiler pa ti pe reponn sa bann kestyon. So, par egzanp, i annan ki ti pe demann nou si zot lo en board, par egzanp, eski zot pou bezwen sorti lo board, e nou'n vwar pour dir sa i manke. E en lot keksoz, letan nou'n analiz sirkiler ki ti sorti an 2016, se nou'n vwar ki i mansyonn zis bann kandida ki ti a kontan vin bann MNA, i pa mansyonn bann lezot lofis kot ou kapab ganny elekte. E pour nou, nou'n vwar ki si ou anvi ganny elekte pour vin en prezidan, si ou anvi ganny elekte pour vin en vis prezidan, ou osi tou ou pou bezwen fer kanpanny. E letan ou en public officer, parey nou dir, ki ou pe al kanpanny, any public officer ki pou al fer kanpanny, i pou annan en konfli lentere, e alor nou pa'n fer leksepsyon. Tou bann public officers ki pou al kanpanny pour zot ganny elekte, tou nou'n tret zot parey. Vicky, ou'n mansyonn bann public officers ki pe servi en term lo bann board as well. Ki mannyer sa i differentiate avek en dimoun ki travay dan prive, me selman i lo en board en lakonpannyen piblik, an konparezon? Konmsi, eski nou pa still konsider li konman en dimoun ki pe fer en travay piblik once i lo sa board? Si ou en kandida, si ou en dimoun ki pe travay dan private sector, konman ou ganny swazir lo en board pour desarz en fonksyon piblik, ou vin, ou pe desarz en fonksyon piblik, alor ou ganny trete osi parey, e sa sirkiler pou apply osi pour bann travayer dan private sector, si zot pe sit lo bann government board, council, zot osi, zot pou bezwen aret zot fonksyon lo sa bann board ziska ler eleksyon i fini. Vi ki dan zot sirkiler osi in dir konmkwa once sa dimoun i deklare konmkwa i pe vin, i pe al partisip either dan eleksyon prezidansyel ouswa eleksyon vis prezidansyel, then, I mean, eleksyon National Assembly, then i pou bezwen aret travay for that period. Be eski i obligatwar pour sa dimoun, sa anplwayer li menm li basically, pour kit sa pozisyon ouver until sa dimoun i resume son louvraz si i pa ganny elekte? Letan en dimoun i pran leave, any leave ki en dimoun i pran, son plas i la, nou pa'n terminate anybody. I annan dimoun ki al lo maternity leave pour 3 mwan, letan i fini son maternity leave, pa i retourn travay, e unpaid leave i parey. Sel leave ki ou ganny dir ki letan ou leave i fini, kondisyon ki ou plas your COLA, se bann long term leave, parey bann dimoun ki pran sabbatical leave pour al fer bann degre, pour al fer bann masters. E sa, mon krwar nou tou nou ava dakor pour dir ou pa kapab kit en plas pour en dimoun pour 3, 4 an si ou bezwen fill sa post. Me selman, lamazorite fwa, en dimoun ki al fer training, letan zot retournen, zot retourn dan zot post. E mon pa vwar akoz en dimoun ki pe pran unpaid leave pour 3 mwan, i pa kapab retourn dan son travay. E petet, si zot fer byen zot resers, zot a vwar ki annan bann zofisye piblik dan lepase ki'n pran leave, unpaid leave, pour zot al kanpanny, e zot in perdi, e zot in retourn dan zot louvraz. E sa i pa sanze. E mon le fer kler, akoz i annan en kantite koze out there ki pe dir ki bann dimoun pou bezwen resign e zot plas pa garanti. Sa i fo. Si zot pou lir byen sa kestyonner, i demande pour zot pran unpaid leave, e letan zot unpaid leave i fini, zot ganny zot ziska lafen Oktob pour zot retournen. Si zot le retourn deswit, zot le retournen, e si i annan ki santi ki i le dekonekte en pti pe avek bann politik ki'n fer avan ler i retournen konman en public officer, sa osi nou pe donn zot en lespas pour zot respire, epi pour zot retournen. Napa personn ki pe perdi zot louvraz dan gouvernman akoz zot pe al fer kanpanny politik. Sa pa pou afekte zot long service ouswa zot 13yenm mwan, vi ki zot pa pou dan lanplwa for, like, 3 months? Sirkiler ki'n ganny sorti lo 13yenm mwan saler, e 13yenm mwan saler i dir ki si ou annan en gap dan ou servis, ou ganny peye prorated, e alor i pou apply ki, wi, zot pou ganny peye zot 13yenm mwan saler, me selman i pou en 13yenm mwan saler ki pou ganny prorated. Zot long service, napa break dan service. So akoz napa break dan service, i pa afekte zot long service. Long service i ganny afekte letan i annan break dan ou service. Break dan service vedir resign. Resign vedir ou'n ganny peye tou ou bann benefis ou konpansasyon. E mon pa krwar i annan okenn sa bann dimoun ki pe pran unpaid leave ki pe al ganny peye konpansasyon. Alor napa break dan service. Zot pou kontinyen reste bann service, bann public officers. Si ou pou lir byen sa kestyonner, alafen i dir ki menm si zot lo unpaid leave, zot reste bann public officers. E zot behavior pandan letan ki zot lo unpaid leave, i osi ganny monitor. OK? E zot sipoze kontinyen konman bann public officers ki lo konze, zot kontinyen show bann standar ki nou ekspekte avek nou bann public officers. Zis pour reiterate en pti pe akoz sa sirkiler in, mon kapab dir, resorti avek plis lenformasyon lo kote kanpanny, ki mannyer sa i kapab afekte prodiktivite dan sekter piblik? I napa en gran nonm travayer servis piblik ki pe pran unpaid leave pour zot al fer kanpanny. Kantite i pa bokou. E letan zot pran unpaid leave, i vedir ki nou ganny zot saler pour nou kapab fer travay kontinyen, e ki mannyer nou fer travay kontinyen, nou kapab pran dimoun lo bann short term contract pour vin fer zot louvraz, e osi nou kapab regard dan servis si i annan lezot travayer ki annan kapasite pour delivre bann fonksyon ki zot in kit deryer, alor nou servi zot saler pour nou kapab donn travayer ki dan servis en allowance pour zot kapab kouver travay ki zot in kit deryer. E petet, mon ava dir ki sa i en sipor ki nou donn sa bann public officers ki ti a kontan al kanpanny e ki pe eseye pour zot osi ganny en pozisyon. Nou pa'n ganny okenn an se moman ki'n montre lentere pour zot vin vis prezidan ek prezidan. Bann rikord ki mon annan i plito bann ki pe esey pour zot vin en manm National Assembly. Nou pe dir zot pran unpaid leave, focus lo zot kanpanny. I ava reste dan public service, obviously, pou annan bann konfli lentere ki nou pe tire dan gouvernman, me selman nou pe dir ek zot, focus, e si zot ganny elekte, parey sirkiler i dir, si zot ganny elekte, zot ava demisyonnen, byensir, akoz zot pa pou kapab annan dual role, zot pa pou kapab public officers at the same time member of the National Assembly, zot pou bezwen resign, sinon zot retournen, me dan zot labsans, saler ki zot in relinquish akoz zot pou pran paid leave, nou ava servi pour nou kapab fer prodiktivite reste a la oter, e ki letan zot retournen, zot plas i la. Ou konnen sif lakantite dimoun ki'n montre lentere pour partisip dan eleksyon? Pour le moman, mon napa en sif, me selman nou pe demann tou bann lorganizasyon pour anvoy statistics kot nou, e si sa i en keksoz ki zot ti a kontan konnen, at a later date, nou ava fer zot gannyen. Ler nou dir zot eksprim zot lentere pour partisipe, is it from nomination day oubyen ler zot in al servi zot bann dokiman kot Komisyon Eleksyon? Sirkiler i dir zot bezwen pran unpaid leave upon official declaration. Akoz upon official declaration, letan en dimoun i piblikman, swa atraver podcast, swa atraver medya sosyal, swa atraver bann medya formel, ki i pe stand konman en MNA, i pe pour en distrik, i le vin en kandida plito, i le vin en kandida MNA pour en distrik, i konmans fer kanpanny, si i reste dan gouvernman pou annan en konfli lentere. I annan bokou rezon akoz i kapab annan konfli lentere. I depan pozisyon ki i ete, kot i ete. E i annan pozisyon kot i ete, si i pe donn servis piblik an zeneral, i annan dimoun petet ki pa pou santi li konfortab letan zot annan bann parti ki divers pour li vin rod en servis, kan sa dimoun pandan lazournen, i pe sipoze serve the government of the day, me selman letan i pe al kanpanny, i pe dir ou sa servis ki in donnen dan lazournen pa alaoter, vot pour mwan, mon a fer ou ganny pli bon servis. Mon kapab donn en kantite legzanp akoz pou annan konfli lentere. E i osi depan pozisyon kot ou ete. E si nou konmans dir serten pozisyon pou pran, serten pozisyon pa pou pran, e ankor pou annan issue. Akoz nou pe discriminate against, en pe pou pran, en pe pa pou pran. Alor, letan nou'n diskite, desizyon ki nou'n pran, se nou pou siport sa deklarasyon ki ti ganny fer dan sa circular ki ti sorti an 2016, ki ti dir, si ou get byen sa sirkiler, i pa nonm nomination, i nonm official declaration. E mwan mon krwar, e nou krwar ki konman ou ofisyelman anonse ki ou en kandida, ou konmans fer kanpanny, ou konmans fer door to door, ou pa devret reste pour kontinyen travay dan gouvernman, ou pran unpaid leave, letan ou fini fer ou kanpanny, apre la, ou a retournen, ou a kontinyen. Letan ou pe mansyonn sa, ki mannyer sa i vin an plas pour bann MNAs ki deza dan Lasanble la, selman ki'n montre lentere ankor pour zot partisip dan next election? Konmsi i annan sa debalansman la, parey ou'n dir, konmkwa kekfwa en dimoun dan distrik pa pou anvi ale pour al dir sa akoz i pe fer kanpanny and so on. Kekfwa, ki mannyer sa i marse? Pour mwan eksplike, i annan en kantite dimoun ki pe koz lo la. Me selman mwan, mon Chief Secretary, mon Head of Public Service, mon napa lotorite pour mwan donn direktiv MNA, Vis Prezidan avek Prezidan. I enposib pour zot demann mwan pour mwan fer sa. Mon bezwen travay dapre lotorite ki mon annan, e mon lotorite i lo bann public officers. E mon sirkiler ki mon anvoye toultan i pour bann public officers. Par egzanp, letan ou anvoy sirkiler ki dir pey 13enm mwan saler, i pour bann public officers. Bann MNA pa swiv sirkiler ki sorti kot Public Service Bureau. Mon pa konnen akoz sa enn fwa si zot pe demann Chief Secretary pour anvoy en sirkiler ki aplikab pour MNA, Prezidan, Vis Prezidan. Mon krwar bann nou ki pe koz lo Konstitisyon, ki pe koz lo polisi, annou fer sir avan ler nou fer sa bann gran pronunciation, nou konnen anba ki lotorite Chief Secretary, ki Head of Public Service, anba ki lotorite i fonksyonnen. En size ki annan pou fer avek ledikasyon, pou ankouraz plis dimoun pou zwenn lansennyman e osi ankouraz bann ki deza dan sa profesyon pou reste, Lenstiti pour Ledikasyon Ansenyan, SALT, in lans en nouvo kanpanny nasyonal. Premye aktivite anba sa kanpanny se en diskisyon lo tenm Reviv sa pasyon pour lansennyman, en konversasyon nasyonal. Let me in the first instance thank everybody who are doing wonderful job, wonderful teaching in order to ensure that our kids leave school with at least the basic of education, what we anticipated initially. So let me, in the first instance, congratulate and thank all the teachers who are doing wonderful, wonderful job with our students. But my dear audience, I would like to speak about few things. Is the conversation this morning about attracting teachers in education, or is it attracting people in education? There will be a difference between the two. And throughout the course of our conversation, you will get to know what I really, really mean when I say the difference between teachers in education, attracting teachers, or attracting people. We are in education, we are in this profession because we love this profession in the first instance. We love this profession. Then, of course, as all profession, this one will come, I mean, comes with its dues, which is acceptable. I am in education, one reason, because of my past, my experience, my past experience. I was in a school with a very rich experience, Takamaka School. It was a rich experience. I love school. I love school a lot. And I think I loved school then more than I love holidays. And purely why? Because I could see around lots of teachers who were giving their effort. Lots of teachers who were devoting, I mean, devoted teachers, and they were doing their best. In my eyes as a student, they were doing their best in order to bring education to the kids. I was looking from a child perspective. I love school then. I still love school. And then I remember when I was at Polytechnic, Seychelles Polytechnic, you know, there were young teachers, the like of Jean-Michel Domingue, the like of John Esther, they were, you know, still very young, energetic. There were young ladies like Miss Anna Fortune. But what I could say, I can say at this stage, teachers and school have influence on student. And speaking with SALT students, and I mean that, and SALT lecturers, and I mean it, we need to attract people, students in this institution by perhaps changing the way we act in terms of delivering the product. And what is the product? The product is not only inside the classroom. The product can also be the kind of activities we engage in. The kind of activities, the kind of, you know, our participation on national level. We need to be visible at national level. SALT is not visible at national level. We need to be visible at national level. We need to be doing activities with students in schools, with even students within the communities, not only with students, but also engage in communities in general. This will be another way of attracting students, attracting people to this profession. Because people want to see us. You know, today, if you ask students, many students from S5, if you ask them, "Which school would you like to go?" Student will tell you, "SBSA and STA." When you look at them, why? "I love the uniform." Appearance. Appearance. You know? At least, you know, how can we change the face of the image, the public image of site? For me, this is a critical point. And if we can do that, I suppose we will start, you know, at least winning the interest of the young children. But we need to go more than that. And in school itself. Unfortunately, when I began my tenure as Minister of Education, I said something. Ansenyan pou nepli en louvraz ki ou a fer. For a long time, ansenyan in en louvraz ki ou a fer. Ou pa'n ganny en job laba, ou pa'n ganny en job isi, ou pa'n ganny sa. Ki ou a fer, mon a join teaching. E sa ki ou a fer in vin avek en lenpak. And this reflection which I'm doing right now is, i en keksoz ki mon pa'n fer sa as a minister, menm avan mon ti en minis. Mon'n war sa, ki ou a fer. Donk, i annan en group dimoun, malerezman, in antre dan profesyon, pa akoz zot anvi vin teacher, me akoz posibleman ti napa lezot keksoz pour fer. Me sa, mon krwar in en danze. In en danze, akoz mon krwar sa in en danze. Ou santi kot lekol, i annan bann bon teacher ki son louvraz, ou a dir, in ganny siprimen. I konman teachers ki ti abitye pe al ek zanfan, dizon, pe al fer isi, pe al fer laba, i konmans dir ou koumsa, mon pa pe ale mwan prezan. Akoz? Mon pe dir zot sa, menm avan mon ti vin en minis, mon'n fer sa refleksyon. Annan en group dimoun, li, in vin la konman pour en job. Alor pour li, se fer son job la kot lekol, i ganny son pti larzan, i ale, i ale. I annan sa bann dimoun koumsa. Me i annan lot ki vini pour nou, pour mon vin en teacher konplet. Prezan i santi, be akoz mon pou bezwen fer sa? Or, i per pangar si i pe ale, akoz mon'n tann sa. Mon'n tann sa from teachers. Per pangar si i pe ale, ler i pe al fer keksoz. I makro, li, be kot i pe ale, ou makro. So, this is why I say, is it a question, our debate, is it a question of attracting people in education, or is it attracting teachers? Try again, my dear, and still that moment lingers. A lesson taught in ABCs, a number traced with care. Not just in books, but in their hearts, the teacher's touch is there. Through teenage storms and growing pain, when dreams were out of sight, the teacher stayed a guiding flame, a calm, consistent light. "You matter, you can, you will succeed," they whispered through the doubt. And when the future looked unclear, they helped to map it out. The farmer now grows food with pride. The fisherman sails free. The hotel manager greets the world, all built by a teacher's decree. While AI learns and machines evolve, and knowledge fills the air, a teacher still holds every dream with human hands that care. They builders of professions, the spark in every flame. They rarely ask for honor, but we must give them name. To all who shape the minds and hearts, who lifted when it's tough, we see you, we thank you, and it will never be enough, because you are the builders of futures, and that is everything. Thank you. A farmer tilling the land, a fisherman casting his net, a hotel manager greeting the world with confidence and pride. They are all builders of our society. but behind their journeys, as the poem so beautifully reminded us, stood a teacher. Not just an educator of subjects, but a guide through life's early uncertainties, a mentor during storms of adolescence, a steady flame when the future seemed unclear. Without the teacher, their stories may have taken different turn. With the teacher, their potential was unlocked and their dreams took flight. That is the true legacy of a teacher, and that is why we call them future builders. Not only as an educator myself, but also as the daughter of a woman who once stood proudly at the front of the classroom. My mother was a teacher. And through her, I witnessed firsthand the quiet strength, the selfless dedication, and the profound impact a teacher can have on generations. Today, we celebrate the teacher, not just as an educator, but as a future builder. Behind every doctor administering care, every engineer constructing bridges, every innovator breaking new ground, there stands a teacher who once nurtured, challenged, and inspired. Teachers are not only shapers of individual lives, they are architects of the nation's progress and the country and the economy's future. Without a strong teaching force, there is no workforce. Without education, there is no development. Let us never forget this simple yet profound truth. Every profession begins with a teacher. They are the spark behind every dream, the compass in every young person's hand, the hands that first taught us how to write, to question, to solve, to lead. We often celebrate outcomes, the gratitude, the innovator, the leader. But today, we turn our eyes to the beginning of every story, the teacher, the quiet force in every success. In this fast evolving world of technology and artificial intelligence, we are often tempted to believe that machines can replace people. But let me reassure you, AI may enhance teaching and learning, but it can never replace a teacher. Try asking AI, "Can I have a hug?" You will see what is the answer. A teacher doesn't just deliver content. They listen, observe, adapt, nurture, and inspire. They see the child who hides their potential. They celebrate the small growth. They hold space for the quiet voice and guide even when no one is watching. No algorithm can feel. No platform can care. Only a teacher can. Ask someone to name a person who changed their life. And often, it is a teacher, the one who believed when no one else did, the one who saw more than grades and awakened purpose. This is the invisible impact of a teacher. It is felt for years, even decades. This campaign was born out of urgency and hope. Across the world, even here in Seychelles, fewer younger people are choosing teaching. Some perceive it as less rewarding, less respected, or even less impactful. And yet, it is one of the most noble, most powerful professions. So this campaign is a movement to reignite pride, shift perceptions, and to revive interest in teaching. It is a call to remind our youth, our parents, our society that teaching is not a fallback. It is a calling. It is not for those who cannot do. It is for those who want to build others. At SITE, we have a bold vision, a vision where teachers are not only trained, but inspired, equipped, and empowered to transform lives. We are building not just programs, we are building purpose. Our strategic plan 2023-2027 focuses on revamping teacher training, integrating technology and innovation, fostering excellence, and positioning SCITE as a center of influence for the teaching profession in Seychelles. But we cannot do this alone. Teacher recruitment and retention are national concerns. Many are leaving the profession, others hesitate to join. We must ask ourselves, what are we doing to support, value, and uplift our teachers? The answer lies not just in policies, but in how we, as a community, speak of teaching, invest in it, and celebrate it. And that brings me to all of you. Whether you are a student, a school leader, a policymaker, a parent, or a partner, you are part of this mission. You can speak proudly of teachers. You can encourage someone to join the profession. You can mentor, support, fund, or simply recognize the teacher who made a difference. Together, we can rebuild the foundation of respect and aspiration that teaching deserves. So today, let this not be just a ceremony, but a turning point. Let us raise our voices, not in complaint, but in commitment. Let us honor the teacher, not just with words, but with actions, because the future of Seychelles is being shaped one classroom at a time, and it begins with a teacher. Mon parkour dan ledikasyon i enn ki gran, dan lesans ki mon'n konmans avek School of Humanities and Science, mon'n bouz to School of Engineering. From School of Engineering, mon'n bouz to, in terms of Community Studies for teachers, and then from there, straight into teaching. E mon pe fer sa louvraz since 1992, and I'm happy doing it. Thank you. Mon'n konmans teach i annan depi 1988. Mon ti konmans teach Humanities and Science, ki predecessor sa ki nou apel SALS konmela. Mon'n teach up to 1996. La mon ti become head of school. Mon'n reste head of school ziska 2000. 2000, mon ti vin Assistant Director for Studies. 2001, mon sorti, i ti dan process kot Polytechnic ti pe dissolve, apre ultimately disintegrate. 2001, mon desann minister. 2006, mon konmans Seychelles Qualifications Authority. E 2012, mon bouze, mon konmans Tertiary Education Commission. E 2021, 2022, mon move back to the ministry. So, mon sipoze this is my last lap. I'm currently teaching at Anse Boileau Secondary School. I've been teaching for 5 years, and I didn't start as a teacher. I actually studied to become a pilot, but upon returning back from Seychelles, I didn't get a job. So I worked for SCA for 1 year, and then COVID hit, and I was without a job, so I decided, my mom told me to go into teaching, so it's not just my mom, but also God also directed me, so I entered into teaching, and I've been teaching since then. So I recently also finished my degree at the University of Seychelles. Been in the teaching profession for 43 years. But funny enough, out of those 43 years, I've taught for only 9 years. I've climbed up the ladder. I've enjoyed being a studies coordinator. I've enjoyed being a deputy head teacher and also being a head teacher for 25 years. It was not easy, but it's been a journey which I've enjoyed all the way along. And today, I am at home, retired, but I am still teaching. I am teaching my young ones, how to say bonzour manman, mersi manman, comment ça va? So, as a teacher, you'll always be a teacher. So I started very young, right from my secondary education, right, S5. I joined the teacher training and start straight as a teacher. I had experiences throughout my career, starting as a teacher, later on participating in my professional development. I had the opportunity to work in the curriculum department at the Ministry of Education. It was NIE, this time National Institute of Education, whereby I had experiences with developing curriculum for the schools. Then I went back to training where I did my B.Ed and come back to school, teaching at secondary for a while. And then I went back to primary as a primary subject leader, maths and science. And later on, I was promoted as head teacher. And then I embarked on my professional development again, which I am very grateful. I did my MA and I worked as a head teacher while I'm working as a head teacher. And then I had a break in between. Then I came back to teaching, and where I hold the post of head teacher until now at the Anse Boileau Primary School. Started as an art teacher for the diploma level, but then I chased after the degree level, which moved me into a different field. I am now teaching English at English River Secondary School, and it is a pleasure to be here. Thank you very much. I think I'm the only one on the panel who's never been a teacher. I have 0 months as a teacher, but I've been a collaborator during my 29 plus years with government. I've worked with various groups, various schools, and various teachers in different engagements with students. And for me, it's a pleasure to be here to share my experience as a non-teacher. The one that I hold to heart is because I went through the education system. Lots, lots of good things, but there were challenges as well. I'm not on the team of people that usually complains. So if there's something that is wrong or I think that needs to be fixed, I decided to go through the teaching path or down that way because I saw that things could be done differently in teaching. And a position of power would be a position of a teacher. Therefore, instead of complaining of what went wrong or what could have been done differently, I decided to embody change and actually show the younger generation or anybody else that I could impact that teaching can be made fun, teaching can be different, and we can all learn the same thing but in different ways. So, instead of sitting on the sidelines and complaining about what didn't go my way, I decided to make it better for other people that I could help. Mr. Jean-Pierre Brissot, you decided to change your career a little bit later. So, can you tell us what led you to shift from your previous profession into teaching? So, I remember when I was in S5, I used to, I think, when you finish, they told you to write a list of career you want to. So I put first pilot, then second engineer, and then the last one was a teacher. So it was always in my mind to be a teacher. Even as I was in school, you can say that sometimes when student, my friends, colleagues doesn't understand something, they come to me and asking me to help them explain them and help them understand. So they always understood when I taught them, and they say, "Hey, you can be a good teacher." So upon when, for example, I already shared, like, when I came back from Seychelles from my pilot course, like, I was trying to find another job, and this is when my mom told me, "But go for teaching." And I started teaching, hoping that things will sort out afterwards, and I'll just quickly go back to piloting. But things got worse and didn't get better. And I remember the former PS was telling me, "Oh, why don't you do a degree?" I told her, "No, I'll think about it." But then afterwards, it was from a dream. God called me, told me to become a teacher. So I believe it's the Lord who has directed me to become a teacher. What expectations did you have before becoming a teacher, and how have they changed? Before becoming a teacher, we are exposed to the idea that support is key, which means from the management to the teachers, to the colleagues, to the parents, it's always going to be, or they are always going to be on your side, and therefore whatever ideas you have to implement, you can just run it through them, see what mistakes they may have made in relation to the same idea you might have, and then they'll just push you to go forward. But for that expectation, reality set in when I understood that when you are talking to people about an idea that you have, they are not on the same level as you are because it's not their idea. Therefore, to prove yourself right in their eyes, you need to show them results. It's been clear that, let's say this is a 100% deal or effort, 90% of it is yours. And you need to put in the work so that the 10% that remains is the support that you get from the others. So, my point is, support is there, but you need to show that, okay, what idea, whatever you're coming with, can produce results, which is at the core business of teaching, which is make the children teachable and actually teach them something that will help them, or it'll be useful when they leave school. So, in that regard, it's more or less like the work that you think you needed to do doubles when you're actually on the field, but the reward is even greater. So, Mrs. Sheena Max, as a former teacher, do you have any similar perspective about what Mr. Robson have just said? Honestly, I do share his points, and it is true that from experience, it is true that support is there, but as a teacher, you also need to be able to prove yourself. If we want results, we cannot only rely on what the management can bring in or what the student can give, but you as the teacher, what are you willing to give? You know, sometimes we think that, we've heard from the remarks, it's not only just about teaching. It's not only just about the academics, what the curriculum wants from you, but also what you have that you are willing to give. At times, we limit ourselves only to what the curriculum is guiding us, or what the head teacher wants, or what the studies coordinator wants. But sometimes we need to dig deeper into what we have and how we can bring it to the table. And this is something that I tried as much as possible to implement when I was teaching. Honestly, I miss it a little bit, but I did my best. And when I look at my students, my past students nowadays, I am proud. I am very proud of what they've become. And yes, of course, I do share his comments. All right. On that note, Sheena, what made you leave the profession, and how did that transition feel? The last choice on my list was site, the last one. And they gave me that last one. And my mother said, I said, I cried. I cried, "No, I'm not going there. I don't want that." I cried. My mother said, "Non, mon pa le ou fer okenn de appeal mwan. Ou pou ale." I did. But you know what? Letan Miss Limia i antre en kou, i donn ou sa ki pour li. Wow, interesting. Letan Miss Sandra osi i vini, i donn ou sa ki pour li. OK, koumsa sa. And as you keep on practicing, teaching practice gets fun. Okay, and then you go on practicum, you go on a teaching practice, it's fun. Okay, I'll give it a try. And I loved it. I loved it. I always reach school 6 a.m., 6:15 a.m. And I leave at what time? 5, 5:30. And every day there's something new on the walls. Something new every day. But honestly, for me, teaching ti en preparasyon for something else. OK, mon pa dir mon pa pou tournen, pa konnen, Bondye ki konnen. But in prepar mwan pour keksoz pli devan. OK? Parey granmoun i dir toultan, if I may al en pti gin an Kreol, nou pa get toultan devan nou nennen. Nou get pli devan. Alright? And i ti prepar mwan pour en lot faz ki mon asire annan ankor faz ki pou vini, me selman i ti en preparasyon. Tou sa ki mon'n gannyen dan teaching from site, Annefe, depi from Miss Kathleen dan P5, from Miss Linda Lablache, from Msye Sebastien osi tou, from tou sa bann dimoun, i ti en preparasyon. Ou'n aprann keksoz, mon'n grandi, menm ki mannyer pour ou abiye pour fer ou get smart. E na i montre sa byen li, site, mannyer pour fer ou smart. And tousala mon'n aprann from sa. Alright? I pa'n fasil, me Granmet ti annan en lot plan li. In prepar mwan from site ziska kot lekol Au Cap, e apre desten in detournen. Sitiasyon i annan letan ki pa fasil. I annan ki dir, tenir, tenir. E mwan mon dir, non, mon large en pti kou. I dropped it avek en heavy heart, akoz letan ou get ou zanfan, sa bann zanfan i pa zis pour en manman sa. Sa zanfan i pour ou, letan i dan ou laklas i pour ou. Mon pou dir zot en keksoz, ou pa pou touse mon zanfan. Dan mon laklas, sa i mon zanfan sa, ou pa pou tous li. Be letan pour ou kit sa zanfan i fer mal li. Me selman desten in divert mwan dan en lot direksyon, e mon'n ale. Me selman toultan mon dir, I'm a teacher by profession. As a site lecturer, what are some of the common misconceptions you've observed in trainee teachers? Nou menm, as a teacher, ki nou louvraz i ete? Eski nou ankor sel sa laspe in terms of kot nou pe pran teacher in terms of ki en babysitter? Eski nou pe pran teacher konman sa social worker? So, mon isi at site, mon vwar kot konmkwa ki i enportan pour nou, pa zis nou dan lesans in terms of teacher from site, me tou dimoun ki i annan en rol pour zwe avek fer sir ki en zanfan i sorti, i ariv la kot site, i ede pour fer sir kot konmkwa ki sa nosyon in terms of ki nou rol at site i ete. Konmkwa parfwa en bon pe sa kot nou, mon santi ki nou rol at site pa pe ganny defini byen. Parey taler Minis in dir kot konmkwa ki sa i annan en rol pour li fer sir kot konmkwa ki nou anmenn teacher isi. Through atraver bann diferan travay ki nou fer. Be mon pe dir in terms of se ki pase. Sa, teacher, i pa sipoze konsern zis site li. I konsern tou dimoun. As en paran, eski ou santi ou konfortab si ou zanfan i desann pour al lekol, i napa en teacher pour teach en tel size? Si sa i le ka, ki ou pe fer pour sey ed site, pour fer sir kot konmkwa ki ou annan kontinyelman ganny dimoun pour sa arive? Ler nou get in terms of pei li menm li, eski teacher, in terms of stati teacher pour le moman dan pei, eski i ganny mete anler in terms of, pour nou, in terms of dir eski lot, eski nou problenm teacher lekol i enn kot i oke, or i enn kot nou bezwen fer travay lo la? Si wi, ki lenportans, or ki bann langazman ki pe ganny fer pour fer sir kot konmkwa ki sa i ganny apiye, pour fer sir kot konmkwa ki nou kontinyelman ganny manrmay pour vin kot nou? So, nou vwar kot konmkwa ki atraver bann serten travay ki nou fer isi, eski, mon pe get in terms of, mon konman en teacher pe teach dan nivo segonder. Nou vwar nou kot konmkwa ki plizanpli, bann manrmay ki pour vin train pour nivo segonder, pe napa. E ler ou al dan lekol pour al fer bann carry stock, taler Minis in dir ou konmkwa ler bann manrmay, zot in terms of uniform. Nou, nou ganny in terms of, sir, ler mon get kalite hard time ki mon pe donn bann teacher dan laklas, mon krwar pa si mon pou fer sa job mwan. So, nou vwar kot konmkwa ki i annan ta bann rezon par deryer sa. So, site li menm, li pa pou kapab sa bout ki la li. So, ki rol pei, anler mon dir pei, mon dir nou tou, an. Mon dir ni prezidan, ni minis, ni lot, mon dir tou dimoun, an term from son paran, from lakominote, ki nou pe fer pour nou fer sir konmkwa ki sa kalite mindset i sanze. So, toultan sa pa sanze. Nou kapab vin avek pli zoli uniform. Nou kapab vin avek pli zoli lide. Sa bann kou manrmay, mon term, ler mon get dan lekol, mon sa hard time ki manrmay pe gannyen, mon non. So, that's why nou issue i ete la. So, mon santi kot konmkwa ki sa nou kapab fer nou bout. E mon believe ki we are doing it. Nou pe met bann teachers dan lekol. Menm ki parfwa i met pti git lo tou segonder, but ler i vin kot nou, nou travay avek, nou met dan lekol pour fer travay. Mr. Jimmy Hibon, how do you, as a lecturer, help shape the mindset and values of future teachers? Mon santi kot konmkwa mon konman en site lecturer, ki mon sey fer, se ki an terms of enn, mon liaise bokou avek mon bann koleg ki'n la avan mwan, ganny en pe an terms of expertise, en pe zot bann advice an terms of ki bann keksoz ki zot in fer oparavan pour gid mwan. E an menm tan osi, ler mon travay avek mon group zanfan, e bann manrmay mon travay avek, mon donn zot the benefit of the doubt, dan lesans kot konmkwa ki mon donn zot bann sans pour zot koze. Pour zot vreman met devan mwan an terms of ki zot perspektiv, avek zot lekspektasyon isi kot site. Ou vwar kot konmkwa ki apre koz ek zot, annan diferan lekspektasyon. E from zot lekspektasyon, e through bann training, bann advice ki mon annan, then mon gid zot. Mon gid zot in terms of, pa in terms of kwa ki ou bezwen ekspekte. Ki bann latitid ki ou bezwen annan, ki bann mindset ki ou bezwen annan pour fer sir kot konmkwa ki, by the time ou fini ou training, then ou kapab antre dan sa lemonn kot nou dir, OK, la mon'n pare pour mwan al deliver sa louvraz la, parski nou pe dir, mon zis ki, akoz napa, i annan manrmay ki vini dir, sir, mwan, mon pa'n zanmen anvi vin la, mwan. Me selman, sirkonstans i fer kot konmkwa ki mon war mon'n tonm la. E mwan, mon enn ladan mwan. Onnetman, mon zanmen dan mon lavi, dan mon parkour ledikasyon ki dan mon latet, mon ti anvi vin en teacher. Mon ti anvi vin en lawyer, me somehow, somewhere, mon santi konmkwa ki be mon fason panse, mon fason fer, pa pou adapte ek lawyer. Apre non, se de keksoz ki mon, mon pe gete la, ki mon bezwen an terms of fer bann serten konpromi, mon kapab win en case, mon dir, non, zafer pa bon mwan la. E somehow, mon war mwan dousman, dousman, from mon parkour, mon war mwan dan lekol. E mon fer li, e mon enjoy li, e mon ankor fer li la akoz sa lanmour ki mon annan pour sa. E sa ki mon sey share avek bann manrmay ler mon travay avek zot. Lakonpannyen ki zer propriyete Leta, PMC, in dir ki apre plizyer konplent e lensidan ki desarz i koul en pe partou dan bann lakaz ki i zere, in rod serten solisyon pour benefisye son bann kliyan. Dir nou en pti pe, ou'n eksprim ou konsern, dir nou en pe kwa ki ou konsern la. Lately, i annan sanzman ki pe arive kot PMC, ki pour zot i byen, zot pe fer saving, zot pe cut cost, me selman pour mwan, apre 17 an ki mon travay dan sa louvraz, zot ti kapab fer li en pe pli byen. I annan en kantite keksoz ki zot pe sey enplimante, sey sanze, ki pa pe, pour mwan, i pa pe mars byen. Pour mwan, letan mon pe gete, si ou annan treatment plant kot sak housing estate, oubyen ou konekte avek sistenm sewage PUC, pour mwan, ou pa bezwen ponpe, ou pa bezwen mon servis, pour mwan i OK mwan. Be as long ki sa de sistenm napa, ou pa kapab dir mwan ou pe mitigate. E landrwa kot ou kanmiyon pa arive, ou pe mitigate. Akoz mwan mon annan laprev, ou'n fer mwan aret kontra, ou dir mwan ou pe mitigate, e apre delo pe koul dan lapay. Donn nou en legzanp, ki bor bann kontra pe ganny kase, ouswa pe ganny sanze, pe ganny aranze, e ki fason, kantite i pe afekte ou, ou biznes. Sa zistwar kontra, nou ti konmans lafen Mars, letan ti fer meeting. Sa meeting in pran preski 2 an pour nou gannyen. Lager pa ti lager. In fer meeting, in eksplik nou, zot in met zot konsern devan, zot proze ki zot annan an plis, ki zot pou fer, e nou kapab ganny afekte, nou'n konpran. E la, Zilyet, i annan tender ki nou sipoze mete Zedi, le 3. Le 12, nou ti al fer site visit. E ler nou'n al fer site visit, nou'n ganny nou tender bid, nou tender form. Ou konpran? Sa tender form, i annan 40 paz. E an bref, an bref, ou'n gete, ou'n dir, wi, OK, nou a gete. Prezan zofisye ki ti la, i dir ou, fer sir ou lir byen, fer sir zot lir, fer sir zot konpran. Be nou'n pas dan tender bid, nou'n war ki annan en ta keksoz ki pour nou i pa sitan kler, i diferan. E nou'n anvoy email pour demann en meeting, leksplikasyon sa tender bid, pour eksplik nou en pe pli byen kwa ki'n sanze, kwa ki nouvo, kwa ki ankor la. E letan mon pe gete zot bann kondisyon dan sa nouvo tender, i very tough pour nou. Enn parmi, zot le nou pez kanmiyon, pas kot Star laba, al pez kanmiyon. Eski zot in demann LWMA permisyon? Ki mannyer i pou marse sa? Personn pa dir nou. Lo en bout i dir ou, ou bezwen lasirans pour tender. Lo lot paz ou vire, i dir ou pa bezwen lasirans. Prezan i bann pti fot ki nou ti a kontan ganny en leksplikasyon lo la. Ki mannyer i pe marse, ou konpran? Lo kanmiyon i dir ou fodre ou annan balye. E depi kan kanmiyon soule, ou bezwen balye lo la? Ou konpran mwan? Prezan, pli gro problenm dan sa tender form, i annan en besman dan ponpe. Bann landrwa kot ou pe ponpe, bann vilaz ki pe ponpe, i annan en besman ladan. E sa besman, pour mwan, mon war li, PMC pa ankor pare pour fer sa besman. Konpran? PMC ti pou pare pour fer sa besman si i ti annan treatment plant kot sa bann housing estate ki annan problenm, oubyen ti'n konekte avek PUC. Akoz vye management PMC ti fer sa byen li. Manrmay ti travay, i annan sa bann tenant. Zot in pran kont sa bann tenant, sa bann tenant ti konplent, toulezour phone call. Ou konpran? Toulezour, 7 er diswar, 8 er diswar, Sanmdi apremidi, letan i ti 1 er, konplent, overflow. Dimans, ou al bor lanmer, ou pran en pti barbecue, konman ou met lo grill, call ou, i annan en problenm. Be sa vye sistenm PMC, sa vye management ti'n aranze sa. Sa bann landrwa ki ti fodre met lo schedule, ti mete. E schedule ti ganny aziste, si kliyan ti ankor kontinyen pe call, i pe koule, ti aranze, ti byen. Manrmay ti pran preski 2 semenn, mon rapel, mezir tou sa bann tank kot ki annan problenm. Savedir zot ti konnen ki size sa bann tank. E nou ti travay par size sa tank. Ou konpran? Ozordi, letan ou fer tender, ou dir, OK, i annan 10 000 lit pour ou tire, i demann ou ki groser kanmiyon pour tire, tel kanmiyon konbyen pour tire, lot kanmiyon konbyen. E avan, i ti dir ou annan 10 000 lit, ou met en sel pri 10 000 lit. Ou konpran mwan? Me selman nou pli gro problenm i sa koupe, koupe, koupe. Kot ou pe ale, ki pou arive avek? Parey Le Cannelle, nou pe tir nou 27 cubic meter par semenn, la ou met 5 cubic meter par semenn. Sa 22 ki reste kot pe ale a? Ou kanmiyon pa ariv laba. Ou konpran? Ou napa sistenm sewage, ou napa sistenm PUC. E landrwa i balize avek later prive, sa delo letan i overflow, i koul dan semen. E sa bann dimoun avan sa ti fer sa louvraz byen. Zot annan pour zot kontinyen parey ti ete avan, ziska ler zot aranz zot sistenm. Ou konpran? Eski zis ou ki pe eksprim sa konsern, ouswa i annan ankor lezot akoz mon war ou la? I annan de trwa nou, parey mon dir ou, mon annan 17 an pe fer sa louvraz. E nou, nou war sa lenpak. Nou war kot problenm pe vini dan lanvironnman. North East Point, par egzanp. I annan en gro tank mon ti pe fer anba, mon ti pe fer ti 20 cubic meter. Trwa fwa par semenn, 60 cubic meter. I desann, i dir mon tir trwa kours ki ti 12 cubic meter par zour, par trwa, savedir fer 36. Apre, en an pase, fer mon arete, pa ponp ditou. Sa delo, tou sa delo pe koul dan lapay. I dir pe mitigate. Pli o ankor North East Point, i fer mon arete, mon ti pe tir 20 000 lit, 20 cubic meter, fer mon arete pour tir 8 cubic meter. E sa 8 cubic meter, de fwa, trwa fwa par semenn, mon'n konplent, mon'n dir i pa ase. Mon'n menm filme, mon'n montre kot delo pe koule dan lapay. E mon larepons ki mon'n ganny dir, les li koumsa menm. Me kot nou pe ale Sesel? Ou konpran? Sa larzan la, nou'n vote dan bidze, ki arive, ki ou bezwen sere, ou pa pe netway lanvironnman, ou konpran mwan? Mon krwar gouvernman in ler pour get en kou dan sistenm en pe serye. Annan sa zistwar kanmiyon PMC. Nou'n sey debat, parti debat, anvoy let kot Prezidan pour ganny en meeting, pa'n zanmen enterese. Finalman, zot in fer vini zot kanmiyon ki byen. Sa de kanmiyon ti ariv 5 milyon roupi. Enn ti ariv 2.5 milyon roupi. 2.5 milyon roupi, enn sa kanmiyon in travay forse 6 mwan. Kanmiyon in kase. E sa kanmiyon in kase, gearbox ki pa bon. Dan Lasanble, letan i ale, management i dir laponp ki pa bon, pe ganny pyes en pti moman. Be akoz ou pa koz laverite? Ou war? E sa mon krwar i en leson ki gouvernman i bezwen aprann sa. Keksoz ki pour sekter prive, les li ek sekter prive. I annan 14 nou lakonpannyen ki travay avek PMC. Ou pe afekte 14 lakonpannyen, ou pe afekte 14 lakour, 14 fanmir. Ou konpran? E nou, nou aksepte si, parey mon'n dir avan, si i konekte avek sistenm sewage PUC, si i annan treatment plant, OK, napa problenm. Nou konnen pour dir sa travay en zour i pou fini. Nou pou bezwen, me selman pa la. La ou pa ankor pare, nou pou bezwen kontinyen. En lot keksoz ankor, sa 5 milyon roupi ti kapab fer sis blok flat, sis fanmir ti kapab reste. Konpran? E pe negosye ankor pour nou anmenn ankor de. Krwar gouvernman i a bezwen konpran byen sa premye defet ki zot in gannyen, sa kanmiyon ni 6 mwan bann travay in kase. E dapre mon leksperyans pour mwan, tou sa letan mon annan kanmiyon, apepre 300 000 roupi pour repar sa kanmiyon ki'n kase, sa kanmiyon PMC. E gouvernman i a pran sa konman en leson, ler i a dir pe anmenn kanmiyon, zot a bloke, ta les sekter prive, nou ki la pandan 17 an, ki annan leksperyans fer sa louvraz. Nou, sa i en proze pli mazer ki PMC oblize fer. Parey zot konnen dan lepase, sirtou letan ti annan gro lapli, e mon mazinen ti 2023 koumsa, ki letan ti annan sa gro flood, ki delo ti rantre antye dan Mirabel, Fond Joseph, ti menm antre dan lakour, e ti annan dan bann dimoun, ti annan even bann desarz ki pa ti agreab, ki dimoun ti pe mars ladan, e nou ti war, nou ti pran nou preski en nwit antye kot nou ti bezwen rod dimoun pour, kontrakter pour vin ponpe, e i ti dezagreab pour bann dimoun akoz i ti even flood dan zot toilet, dan zot lavabo. E se pour sela ki ou war PMC ti bezwen rod solisyon. Dan tou bann solisyon ki nou ti annan, nou ti pe kontinyen ponpe, me selman erezman nou annan en CEO ki annan sa lekspertiz dan sewage, i en teknisyen eksperyanse, e in kapab rod en solisyon pour li kapab anmenn sa sistenm. Parey in ganny dir, i en nouvo sistenm, e nou pe anvizaze kot nou annan bann lezot sistenm parey, nou konnen nou bann housing estate i vye. In ariv laz, i annan housing estate ki annan plis ki 20 an, ki 30 an, e sistenm in vye, napa landrwa pour nou refer soakaway pit ankor. So, nou pa kapab kontinyen ponpe, e se pour sela ki ou war PMC pe envesti dan lezot bann proze, e sa enn ki la, parey nou ganny dir, i annan 3 mwan depi ler in fer sa commissioning, e ziska ozordi, nou napa okenn tenants ki pe konplent. Napa loder, napa delo devan zot laport, napa backflow. Me selman i annan en pti keksoz ki nou ti a kontan dir avek tenants. Nou'n envesti pour anmenn konfor dan zot lakour. Lafason ki zot servi sistenm osi enportan. Akoz i annan en tenant ki ti dir nou koumsa pour dir i annan backflow kot li, be selman letan nou ti vin regarde, ti annan servyet ki'n desann dan sistenm, i annan pad, i annan, zot lav zot mop dan zot sistenm, e tousala, i annan bann mekanizm dan sistenm, e zot bezwen realize pour dir sa bann mekanizm osi kapab ganny afekte avek keksoz ki pa degradab ki pe antre dan sistenm. I annan en kontrakter, antouka avek, ki ponpe la, avek mwan, in fer en serten konplent ki pe ganny koupe, petet si ou kapab fer en komanter lo la. Tou lakonpannyen i annan son plan. OK? PMC nou an legzistans, i annan 13 an. Septanm a fer nou 13 an depi ler PMC nou pe stand alone. Wi, nou annan bann diferan defi. Parey mon'n dir, nou dir mersi, nou annan en CEO ki ozordi son domenn i spesyalize dan tretman desarz. Actually, kontra sa bann dimoun i ankor aktiv. Nou'n fer en sistenm tender, wi, akoz zot letan in arive, me selman nou pa'n zis drop zot, nou pa'n zis larg zot dan en pi perdi nou. Nou'n fer en meeting avek tou kontrakter ki ponpe, nou'n eksplik zot ki plan ki PMC pe vin avek, e nou pa'n dir zot pour dir nou pe tir zot konpletman dan sistenm. Wi, nou'n extend zot kontra pour sa ki mon ti a kontan dir, e sa kontrakter an partikilye, zot ti ganny en email boner July pour fer zot konpran, pour dir zot kontra in fini, be nou pe extend ziska ler nouvo kontra i fini, akoz aktyelman tender i aktiv. E li sa kontrakter, si i pa satisfe avek larepons ki i pou gannyen, i toultan annan en lot backup ki kapab tonm lo la, i annan kot tender board kot i kapab appeal. Me selman, tou kontrakter ki ti pe travay avek PMC, ki pe ponpe, i ankor pe travay. Me selman parey mon'n dir, nou bezwen osi annan en plan. PMC ozordi nou pe manage 170 housing estate. E dan sa 170 housing estate, nou annan bann estate ki annan laz, ki sistenm in fail, e nou pa pou kapab kontinyelman ponpe. Avan ki nou ti konmans lo sistenm ki nou apel EcoRock, PMC nou pe vin avek diferan model pour nou kapab fer keksoz. E dernyen opsyon nou pe mazinen pour nou ponpe nou. So, parey nou annan sa sistenm isi ozordi, nou annan sistenm EcoRock ki nou pou montre zot pli tar, nou annan sistenm STP. So, nou bezwen osi balans nou bidze. Letan nou balans nou bidze, nou bezwen konnen kote ki nou pou kapab fer, pour nou kapab fer en savings. Nou annan housing estate ki annan laz, ki nou bezwen fer reparasyon, nou bezwen repenn. I annan landrwa kot dimoun pe dir koumsa pour dir son lakaz i annan roofing tiles. E tousala PMC i annan en maintenance plan ki nou bezwen kontinyen sivre. So kote nou ganny larzan? Nou pa en lakonpannyen ki ganny budgeted by government, nou. Sa ki nou, nou pe fer, sa ki nou, nou pe anmase avek tenant, e se menm sa ki nou pe reenjekte dan bann proze ki nou pe fer. Se pour sela ki wi, nou bezwen annan en sistenm backup, apard ki ponpe, e nou ti war, nou ti annan letan PMC, lanmwatye nou bidze ti pe al zis dan ponpe. E nou pa kapab kontinyen koumsa. Konman en kontrakter, mon mazinen sa kontrakter i ti devret annan en plan B. Si ou kot ou pe travay la, i dir ou koumsa pour dir, be nou annan lezot plan ki wi, obviously, PMC nou annan lezot plan, e li ti devret annan en plan B, kwa ki pou fer.